Pai tēnei kēmu. Tiko tērā kēmu. Pērā i a koe. Me aha tātou i te rangi nei? Rawe, Nan! E ai ki te maramataka, he rangi pai tēnei ki te whakatipu kākano. Ka pai, Nan. Hoake tātou, nē? Āe. Ara mai, waha. Ah, kia horo kōrua. Kei te aha tātou? Ah, kei te haere tātou ki waho ki te mahi māra. Kātahi anō tātou ka whakatau i tēnei. Engari kei te ua ki waho. Kāre taea te aha i roto i te ua. Ah, kia horo kōrua, kuhuna ō kōrua kamupūtu me ngā kākahu mahi. Me whakatō tātou i tētahi tipu. Nan, kua whakatō kē māua, ko waha! Kaua koe e rūkahu mai. Kei a tātou he paru? Āe. He tipu? Āe. He aha tēnei momo tipu, Nan? He rākau raho pūru. Raho pūru! Kei te ua ki waho. Ā, kāti te amu. Nan, ki te pai, he aha te mahi tuatahi? Ka haere te tiki i taku koti. E kare, e kore au e mahi roto i te hua. Hika! Ka pai tonu tā tātou te mahi i raro i te mahau. Ooh, Āe, Nan. Me whakatō tātou i te tipu. Ooh, āe, māku tērā. Kao māku! Kāre koe i te hiahia ki te mahi i tēnei mahi. I te mea i whakaaro i te mahi mātou i te ua! Mā kōrua tēnei tupu e whāngai ki te wai i ia wiki. Āe, Nan. Āe, Nan, ka hoki mai māua i ia wiki ki te whāngai i te tipu me te ngaki i te māra. He tawhiti rawa taku kāinga, nō reira me hoki mai kōrua i ia wiki. Āe, Nan. Engari, he aha tērā? He wā harikoa tēnei me whakaahua tātou kia maumahara mō āke.